oro achukjak, joto lok lok wngwi tongkha, chwng tabuk sini laikha tei saima laisinai. Borok nijini chakiri bakiri yakarwi phano borok dophani bagwi samung khai paikha. Chwng just driver kaham sabo abono simi chwng sinina nango borok. Abo se chini naithai. Chwng bo tamo, bo sabo, bo abo chwng abono chwng naisiyaui driver kaham sabo abono se chwng ma naisiknai. Sei 10 din chwng road block khaitini nokno Jangila parani bororokni kaisa obodan tongo. Abo jotono pokna pogwi thana kokya. Sei Chonda songni chwng leusi tolao chwng o road map no twinai chwng Tipraland awaimung borok 2009 ni simi khai phaijak. Chwng khaikhe tamo maya tong chwng. Tabuk chwng 10 din bondo khaikha chwng. Chwng je maya sak chwng buini bono logi rwna bagwi chwng logi da tong, abo simi chwng tabuk chini swngtai. Tabuk norok no, nong thani swngtai, tabuk norok logi rwnai de bono, abo se sadi. Rwya gwja norok kebo bono logi. Sab sabo logi rwnai, bebak yak tisadi logi rwnai khe. Chwng tamo 10 din je maya sak chwng logi rwi mano bono. Ama aswkno nongno ani thani ang ani koimung aswkno.